киунугӕ «Дзорӕн дигоронау». Куд ин ӕнтӕсуй уӕхӕн гъӕугӕ мадзӕлттӕ аразун, уой туххӕй радзурдта нӕ фембӕлди рӕстӕг. Мадӕлон ӕвзаги райрӕзтмӕ ӕвӕрӕн ка хӕссуй, зӕгъун ӕнгъезуй, устурдӕр ӕвӕрӕн уонӕй еу дӕ ду. Кутемӕй дӕ зӕрди ӕрӕфтуй еу гъуддаг искӕнун, иннемӕй ӕй баййевун, ма еутемӕй ӕвзаги къӕбец фулдӕр кӕнис дӕ сарӕзт гъуддӕгутӕй? Ес ӕртӕ социалон къабази, кӕцити ӕвзаг хъуамӕ фулдӕр архайа ӕма цӕрдӕг уа. Е мӕнӕ хецауади кусти, удта дзыллон фӕрӕзти, фиццагидӕр электронон хузи, телеунади, радиой, интернетти. Фал сӕйрагдӕр ба ӕй ахурадӕ. Ахурадӕ, ахуради медӕгӕ ӕвзаг раст бунати ӕвӕрд ку нӕ уа ӕма раст ӕхӕццӕ ку нӕ архайунцӕ ахуради медӕгӕ, уӕд нечи рауайдзӕнӕй ечи ӕвзагӕй. Ӕма ес дууӕ хузи ӕвзаги хӕццӕ архайун ахуради медӕгӕ. Цӕхӕн мадзӕлттӕ аразетӕ? Мах аразӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ахуради медӕгӕ архайа куд ахургӕнӕн предмет, удта куд че взагӕй ахур кӕнунцӕ ӕндӕр предметтӕ, ечи хузи. Ӕма уомӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕнӕн ахургӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ дууӕ хузӕн дӕр. Ӕма ке зӕгъун ӕй гъӕуй, ечи мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнӕн фиццагидӕр ахуради алли къӕпхӕнӕн дӕр. Рӕвдауӕндӕнттӕн, райдайӕн кълӕстӕн, скъолайӕн, хестӕр кълӕстӕн. Удта чи кӕнӕн, мах кӕнӕн нӕ мадӕлон ӕвзагӕн а дууӕ литературон формӕйӕн дӕр еу рӕстӕг. Уома кӕд кӕнӕн ахургӕнӕн киунугутӕ кенӕ уӕхӕн фӕрӕзтӕ рӕвдауӕндӕнттӕн, уӕд сӕ кӕнӕн иронау дӕр, дигоронау дӕр. Фал енур чи кӕнӕн ечи дигорӕнтти хӕццӕ мӕнӕ астӕуккаг фӕлтӕрмӕ ка хауй ӕма сӕ мадӕлон ӕвзаг, уома нӕ адӕми ӕвзаг дигорон форме куд ӕмбӕлуй, ка нӕ ахур кодта скъола, ка бунтондӕр нӕ ахур кодта, ка ба куд ӕмбӕлуй нӕ ахур кодта, уой туххӕй ма ахур кодта ӕрмӕстдӕр райдайӕн кълӕсти. Ӕма куд ӕмбӕлуй, уотӕ дигорон ӕвзагӕн литературон формӕ нӕ базудта. Имӕ еуей туххӕй бацӕттӕ кодтан мӕнӕ ауӕхӕн сӕрмагонд киунугӕ, хе ахур кӕнуни киунугӕ «Дзорӕн дигоронау», зӕгъгӕ. Нуривӕнги ауӕхӕн киунугӕ адтӕй ирон ӕвзагӕн, «Дзурӕм иронау», зӕгъгӕ. Ӕма нур ба уой бундорбӕл берӕбӕл бакустан, уой туххӕй ӕма берӕ гъуддӕгтӕ райевун гъудӕй хецӕндзийнӕдтӕ ка адтӕй ирон ӕма дигорон ӕвзаги ӕхсӕн. Ӕма бацӕттӕ кодтан дзорӕн дигоронау, хе ахур кӕнуни киунугӕ. Ачи киунугӕ уотӕ арӕзт ӕй, а сюжет уотӕ арӕзт ӕй, цума Иристонмӕ иссудӕнцӕ Турки цӕрӕг дигорӕнттӕ. Ӕма бунатон дигорунтӕ ба сӕбӕл фембалдӕнцӕ аэропортти ӕма кӕрӕдзей хӕццӕ зонгӕ кӕнунцӕ. Един фадат, цӕмӕй ечи темӕбӕл радзорай ӕма базонай ечи лексикӕ. Уой фӕсте ба сӕ хонунцӕ иуазӕгуати сӕхемӕ. Ӕма ечи теми фӕрчи ба нӕ бон нӕ бон адтӕй раттун лексикӕ, мӕнӕ хӕдзари дзаумӕттӕ, хуӕруйнӕгтӕ, ӕндӕр гъуддӕгтӕбӕл бийнонти иуӕнгтӕ куд хуннунцӕ ӕма уотӕ дарддӕр. Еци дзурдти бундорбӕл ба арӕзтӕнцӕ диалогтӕ. Ачи киунугӕ фулдӕр арӕзтӕй, цӕмӕй адӕймаг сдзора ӕма уой туххӕй грамматикон ӕрмӕг дӕр си ӕнӕмӕнгӕ ес, цӕмӕй абон уа игъосун, куд, куд гъӕуй дзорун ӕма ӕнӕ акцентӕй цӕмӕй сахур кӕна дзорун, уой туххӕй еугур дзурдтӕ дӕр ӕма еугур диалогтӕ дӕр финстӕнцӕ сӕрмагонд дискбӕл. Ома лингофонный курс дӕр искодтан ачи киунугӕн. Тамерлан, ӕма куд фӕйдтон, уотемӕй ачи кинугӕ ӕй дессаги хуарз лӕвар Иристони цӕргутӕн. Ма ӕвӕджи дӕ къохи ӕнцонтӕй нӕ бафтудӕй, ӕвӕджи дин адтӕй ӕнхусгӕнгутӕ дӕр, фарсхуӕцгутӕ дӕр. Фиццагидӕр ӕма сӕрмагондӕй мӕ фӕндуй раарфӕ кӕнун нӕ зундгонд адӕймаг, Уӕрӕсейи зундгонд, дуйней зундгонд адӕймаг Боллоти Таймуразӕн. Уой фӕрчи, уой фӕккастӕй, ачи киунугӕ цардмӕ рацудӕй, дуйне фӕййидта, рохс фӕййидта. Рохс фӕййидта, ка зоны ӕма дуйней дӕр фӕййиндзӕнӕй. Ӕма уой хӕццӕ радзубанди кодтан ӕма уой фӕндонӕй ачи киунугӕн берӕ экземпляртӕ нур лӕваргонд ӕрцудӕнцӕ Цӕгат Иристони паддзахадон университеттӕн, Цӕгат Иристони паддзахадон педагогон институттӕн. Тагъд рӕстӕги сӕ ратдзиан Хонсар Иристони паддзахадон университетӕн, ома ирон факультеттӕ кӕми ес, ирон ӕвзаги факультеттӕ. Уонӕн, цӕмӕй ачи киунугӕй пайда кӕнонцӕ не взаги диалектологи ку ахур кӕнунцӕ, уӕд. Ӕвзаги райрӕзтбӕл рагӕй коси уже, ма мӕнӕ нуртӕккӕ Турки цӕрӕг ирон, дигорон адӕмӕ, адӕмӕн ӕвзаг зонуни гъуддаги фенхус кӕнун куд ӕнцон иссӕй, нур уотӕ ескӕд адтӕй? Некӕд адтӕй уотӕ. Фиццагидӕр уой туххӕй ӕма сӕхуӕдӕг дӕр уобӕл райдӕдтонцӕ косун. Ну, ӕрӕги еу инсӕй анзибӕл цӕуй, саразтонцӕ сӕхе уӕхӕн ӕхсӕнадӕ Алан хуннуй. Ӕма есин сӕрмагонд бунат кӕми ӕмбурд кӕнунцӕ, кӕми фӕккафунцӕ, кӕми историбӕл, нӕ адӕми историбӕл фӕдздзорунцӕ, еумӕйаг гъуддӕгтӕбӕл кӕстӕртӕ зунд амонунцӕ. Аразунцӕ се курситӕ, мадӕлон ӕвзаги курситӕ дӕр. Фал мӕнӕ гьенур ба син фӕззиндзӕнӕй уӕхӕн мадзӕлттӕ, цӕмӕй ечи мадӕлон ӕвзаги ахурад фӕхуӕздӕр уа ӕма фенцондӕр уа.